Magnano mbala tsara atsika jiaby, koa izy atsika jiaby, wa sabah khair, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Menitsika niany, naleko irandro baka mena be, zay nandesiny zandry bagzana, satria na iny zana ngala baka mena be, maro nareo nangotany zao Sokobe karakory fahitanao io resaka tsapiky am faritry igny atsimo igny. Za tsy volagna hoe mahay trop le resaka tsapiky fa za koa teraka nisy jery, nisy maso, nisy sofiny na haregny na ambaragna mahagaga. Ty fa nivolagno farangoela teto hoe le ministre culture ve tsisy fagnadediagna, tsisy fikaroagna, sa hoe finatry hoe afa mandeha resaka pesos ty fizaragna bolitra maraboninahitry ordre tiako nino, ordre tiako nino, ordre tiako nino ty. Fa ela zany volagna zegny teto tam ministre ny zavakanto, ministre ny culture hoe tsao tsy hainao zandry lahy le resaka culture. Ka alo ihany anao mijano am resaka serasera. Ndre serasera zay za mbola mavozo koa. Nandeha resabe tamin'ny réseaux sociaux tao ny resaka fizaragna ty diplôme tiako ordre boriboritry nreto fanjakagna reto ho an'ny mpanakanto ary ho an'ny indrindra ny mpihira. Roapolo managnambiny foko atsika, samby managna fomba atsika, ary samby managna ny fitondratsika ny hoe zavakanto. Io zavakanto io bako maha olombelogno n'olombelogno. Fa ministry ny zavakanto tafara taty tsy haiko hoe nagnakory fitondrasandro izy. Nanjary resabe le raha. Ny tiako aviagna zegny amle raha fotony tagny tam resaka tsapiky tagny ny boandraha tamin'ny herignandra igny raha zegny. Za teto fa ela nivolagna ministre ny zavakanto hoe ino mavozoanao en tant que anao ministre mitety région, mitety faritany, mitety ny faritry hoe managna tantara tadiavy eto Madagasikara. Anka tsy haiko le ministre tsika ngambany tsy haiko mavozo tsy matoky valera anazy, manjary managna eritreritry le vahoaka, managna eritreritry le région hoe karaha nanjary resaka fanagnambola le fizaragna le ordre ny tiako nino, ordre ny loty. Atsika koa mizaha tamin'ny herignandro igny tegna makiva ary mandreraka marigny, tsy hoe resaka lahelo amy namagna zay nazo izy, mais quand même mba misy zokiolona, mba misy ray aman-dreny talohan'ny reto tsy haiko tafara reto ane niboahan'le zavakanto le hira am faritry tam misy ro atao ankilabo, tsy tsaroagna koa tsy efa maty, tsy ameko tsigny. Izy koa zokila ray aman-dreny Mille Clément volagna hoe zaka aza mezanaro carton tsy mandarinaro io. Atsika koa mizaha zany Mille Clément zany ane nampiorohoro ary nampangozohozogno ny resaka tontolo iainana tamin'ny iranazy hoe magnino magnorongoriaka valy. Fa resaka tsapiky
zegny tarikitiriky zegny nanagna izy azy ary natao hoe le roi de tsapiky tiriky fa tsy zegny tsy haiky tsisy mba hoe za tsy mikontra le tanora mais quand même ministre Gaskara mba zahava exactement hoe tantarany boan'le hira anao zao ty volagna salegy aminaka mialako tsiny aminao Gaskara fa nanandratra avony salegy na tonga salegy nalaza eran'izao tontolo zao ne jojebezeby za tsy amotany ary za tsy vola za mino matoky tsara mba nisy raha kena menareo fitonagna amy fanjakana hoe tiany jojebezeby za ny resaka ina moa volagnako izy gadokira zegny nandesiny zokla Paul na Irosy ataondreto mpitondra agnatin'ny ministera serasera valia findrano sagnatria ny vava aza misy ho ela velogno anao zokla Rosy atatra zato taogno maty zay vo raha malala non zandriko Gaskara ialako tsiny aminao frère fa mampiteny mona le raha ataonareo mariny kone lasa resaka andesinareo resaka ino volagnako izy hoe pesosy le fitondrana na politiky io na éducation io na tsy haiko pitenareo pesosy ane le Madagasikary zava Johnny Clegg l'homme blanc Johnny Clegg nefa n'izy ny gadokira anazy dia gadokira 100% Afrique du Sud nahazo mari-boninahitra izy alohan'izy maty namezany ngay tompoko lahy Nelson Mandela mari-boninahitra izy mbola fa velondreo roe mianaka satria nanandratra avo nampanonga avo ny gadokira Zulu aizantsika izy ny Afrique du Sud zava nga Johnny Hallyday le roi du pop rock français disque d'or maraboninahitra ny sisa Johnny Hallyday zegny azo violontsine zegny dans le monde entier nous sommes am stade de France izy guichet fermé même 4-5 jours satria indreo magnapetraka hoe culture andreo tantarany culture andreo en placeny nefa Johnny Hallyday ne Belge fa izy na sandratry ny français parce que izy nitondra voninahitry ny la France Johnny Clegg blanc nanjakazaka ary mbola misy tapatapany tenteny hely resaka apartheid ty en Afrique du Sud fa izy nasandratry ny Afrique du Sud aravoana ho an'ny vahoaka Zulu fa ntsika zalahy raha ataonareo koa zalahy tsy aminany non mais tsisy raha tsy potenareo Madagasikara jusqu'à amy zavakanto jusqu'à amin'ny politique ary indrindrandrindra ny fiaignam-bahoaka nareo ne ministre ny culture sy ny serasera maty voara malala mampalahelo le raha
vakosoa vazaina zovy Paul rasy manana mba ino raha namenareo Paul rasy manana lera nareo nitady plasy nihenareo nikaikizy taty parce que nareo nitady plasy nahazo plasy nareo tipanareo tipoka ansarotry izy nandoa fero niany izy tsy bilety tsy odijavela ataonareo aminany zany zoky jojob zany zoky Clément zany Francisco zany tiliky zany tsy liva zany fa tsy zay reto zandry mipalapala magnaratsy fatao amy réseaux sociaux regny andemezanareo le carton marbonaitry de l'ordre any fanjakana mialatsiny zandroko gaskara ministre ny culture anao mba ataova aradrariny le culture io ne volaniko aminao raniko fa ela anao koa fa nipetraka tamy place to gaskary tsy anao amy place io ny alako fa le fitondranao le raha agnatin'ny place misy anao tsy anao bonjour Zandramana bonjour atsika jiaby tsy anao le culture napetraka anao place hoe mpitondra tenin'ny gouvernement ay nasenareo polémique ny concertation nationale tsy nahazo invitation nahazo invitation de ny magnakorotagna fo raha ataonareo amy gouvernement zegny ny volaniko matetiky hoe anareo amy gouvernement ny voa efa pesos baka ailleurs sa le hoe tsy maty vola voankibo za tsisy mpanakanto gasy anao ko alahelo fa le raha tsy mety zandry gasikary tsy mety le raha karaha ataony asa fagnano gazety fagnanaovagna gazety journaliste za ravoravo magnangina amenareo raha io fa za malahelo Ruffin Rakotoma agnisan'ny akanga sisa nanamboara mbola velo mbola izy ry mbola matanjaka nataonareo ankilabo azovy tsy nieky nampagnano gazety vahiny ary nieky an'izany Ruffin Rakotomaro zany raha resaka fanaovagna asa fanaovagna gazety firy taogno nagnanaovagna asa fagnanaovagna gazety Ruffin Rakotomaro mba ino moa raha namenareo izy mba zay koa tongona aminay koa ary izy agnisan'ny nitondra io ho lafitry ny mpanao gazety io ta Madagasikara mba aza atao mitongilana le raha mibaribary loatra le fitongilagnanareo agnaboanareo fa presque zanaka ny mpanambola iny amezanareo ordre national tsy haiko ordre étoile tsy haiko nino mais non afany mamono voay afany ampiravana-reo nifiny mba azafady zalahy mba azafady aza toa karaha zegny le raha tsisy olo voatefan-tsofy magnontany koa tsy mahe ary tsisy olo voasara magnontany koa tsy mahe magnataogna olo mahe agnontania olo mahe Madagasikara nie misy olo mahe ary manam-pahaizagna maro ry dama regny tokony izaka maramboninahitra ambony indrindra bon deja baka ro fa nahazo ino agnarany araiky nazondreo farany igny ndraiky namany azovy ziny Bekoto tsy haiko Bekoto fa asandrata normal ane zandry Gasikara anao ministre ny culture magnano tsy fatao amizay reto zandry reto fotony simbatinareo jerinireo maro mpanakanto gasy zaza gasy managna talenta plus que les autres
zanaka ny mpanambola pendegna pesos amenareo le voninahitra nefa de mikatso hoe tsy tafiboaky e. Akory mo ataon'ny culture atsika hiboaka, akory ataon'le talenta zavakanto hain'reto tanora reto hiboaka. Mampalahelo nasiako volagna hely taminazy igny fa anjaranao ministry ny culture sy ny communication mandiniky hoe aia placenao amy volagna ataoko io fa koa critique mahazo anao amy réseaux sociaux vraiment hoe tsy jirenao marina fotony olo koa foiky ho zay varatra merogn'olo anao le agnisan'olo foiky merogn'olo tsy mitandregny vajery fa tsy tsara zandry ministre ny culture. Mbola resaka zegny culture zegny maro taminareo nagnontany za zoko be karakory tsara be fandehany ty foko ty matetika ampodiko eto fa io resaka foko io tsy 7 fokony Madagasikara. Matoa tsika nizara Tsiota province, nizara 23 amby région, ny akotsotsoro agnatiny agny tsy volagniny managna razagna fiaviagna tsika, managna tany fiaviagna tsika. Ameko exemple anareo, maro aminareo baka tsy mahay hoe maregny fo, tsy hoe tsy mahay fa maregny hoe Sakalava. Sakalava io misy karazany 4-5 io, aloha ataoko hoe 4 koa tsy ampy aitsia za. Sakalava fo misy karazany 4 fa Tanimboany araiky fo baka tafaritra Atsimo andrefa. Atsimo Antsignana igny faritry Menabe sy ya baka amy faritry agny Atsimo andrefa e. Mahazo Morondava, Menabe sy Miforongony regny agny zegny tegna fototry ny boany Sakalava tokoro, Sakalava tokoro. Fa zigny baka io nizara ro baka agny igny ro nanonga na avy amin'ny atao hoe Sakalavan'ny Menabe, na avy amin'ny atao hoe Sakalavan'ny Marambitsy, na avy amin'ny atao hoe Sakalavan'ny Boeny, na avy amin'ny atao hoe Sakalavan'ny Anjoaty. Ke zegny le volaniko aminareo, amboaranareo ao amin'ny académicien raha io fa tsy aminazy e. Tsisy foko 7 zegny eto Madagasikara fa plus que 7 foko eto Madagasikara. Tanareo Sakalava fo misy Tsiota foko ane zegny, razanan'olo ane zegny. Ino ma ny hoe foko aminareo anareo mahay akademia io, académicien. Mbambaraza aza avy aminay baka mananga plateau, zio io tsisy plateau sakanana. Anao managna soa mandeha amin'ny TV1 mo TV Plus ao amin'ny MBS, tsy haiko amin'ny Real TV, tsy haiko nino. Anareo amin'ny académicien asanareo zegny andraikitrinareo manonga. Koa diso za aitsia, za tsy lapanjery ary za tsy tragno ny fagnahy. Anareo amizay agnontany ino mo naven'le Menabe, Zokobe, ino naven'le Marambitsy, Boeny, ety Anjoaty, etc. Ro Sakalava reo volaniko aminareo nanombondreo baka agny région ny Menabe. Iro niala baka tagny ro nanonga, nahazo igny Morondava sy magnodidigny igny mijanogny ro, zegny naviany hoe Sakalavan'ny Morondava. Niala baka eo koa ro ny sasany zay sasany
nanoy nandeha le sakalava navy Marambitsy le sakalavany Marambitsy de igny Besalampy sy ny forongony igny ary edy zay sakalava niala eo koa sasany nanoy diandreo foro nanavaritra nanonga nisy natao hoe sakalavany Boeny dia igny amin'ny faritry Marovoay Ambatoboeny Agnalalava Marimandia nanonga nahazo be mazava ny Sambrano nitsaka nahazo amin'ny Ambariobe teky ro mahavavy Ankarabe Ambadikato amizay ilany Antiana tato nisy natao hoe sakalavany Anjoaty igny amin'ny faritry Iarana Voemaro igny ke anareo amin'ny académicien amboare tsy 7 amby zegny fokony Madagasikara fa plus que ça makoa tsy hainy kinampidirinareo Anjoaty io tsy hainy kinampidirinareo maro ani ke anareo manampahaizana soi-disant hoe fa académicien amboara raha io aitsia zegny asanao bonjour mon frère ministre d'une culture Gaskary fa tsy ary amin'ny politique ady Césary io ne volaniko hoe anareo ministère sasasasany misy tsy hainareo aby asanareo fa za ministre raha tokony izany anareo ministère firy maro 29 ouais 29 amby io anareo karaha kakazo maniry misy branche na hoe pieuvre amin'ny technicien électricien baka zay magnano hoe pieuvre misy ty bloc araiky de zigny mizara aviany atsika faritany Jota région roapolo telo amby jusqu'à tsika manana tanàna madinidiniky Kotsotsoray karaha zegny koa alphabétique ne 26 atsika tsisy U atsika tsisy W atsika tsisy Q alphabétique tsika roapolo tsotamby basy aza mavandy akoatran'izay eky fa fokotsika maro mialatsiny manjara badoenareo le zaza l'école tsy hainy amizay tantarany tanindrazana anany parce que adisovina anareo amy culture aloha ataoko hoe manomboko aminareo aia amin'ny académicien branche mifandray aminareo culture Zandrigasikara baka amy culture amin'ny éducation anareo telo toko mifanohagna ary zay nangatako taminareo hoe ampidiana le éducation fiteny paritra le fomban-drazana raha zegny nisy taloha ta l'école zay ty nianatra raha zegny anao zay magnontany tsaiky amin'ny avarina aza sakalavan'izao aza sakalava tsy hainy aby izy sakalavan'ino tsy hainy aby hoe baka ia moa mahasakalava izy tsy hainy aby hoe ino moa mahantimoro izy baka iny boany mantimoro aza antimoro amin'ny avaratra igny zay tsy mahay koa tsy hoe antimoro Roana Valy fa ro io misy maro antimoro zegny hoe misy antimoro zegny hoe ndezay taloha mbola madiniky zay mikotronao ro io kotrona blague misy kotrona antimoro magnofoka foka fito zay amin'ny agny Antandroy maro karazany ampidiana le raha amin'ny éducation fa tsy haiko mihitsy ino problemenareo amin'ny anatin'ny
ministère reto tsy mba hoe mifanaotaogna ka raha ataony santé zegny tokony mifagnatony fanaotaogna ndraiky population amy raha mandalo mazongazy io. Normal le tsaiky amizay nino magnaratsy fatao amy réseaux sociaux, bongibongy, palapala, tsy magnano, tsy ny lehilahy, tsy ny jeune, tsy ny antitra, tsy ny ray aman-dreny, nanjary Sodome Gomorre. Andesinareo io ma zay ty potenareo marigny le Madagasikara. Anareo bokoa lany fagnahy hoe fa les réseaux sociaux mandrobaka raha Madagasikara. Tsy ny réseaux sociaux mandrobaka raha Madagasikara fa le éducation ndraiky le sensibilisation ndraiky le fitondrasanareo le vahoaka tsy aminazy. Zay taloha koa tsisy io réseaux sociaux io tsisy taminay. Téléphone io tsisy taminay taloha. Raha nisy taminay niny réseaux sociaux nay raha telo. Cahier du journal du jour et de la semaine, cahier de souvenirs, cahier de chants. Ouais, 26, 21, t'as raison mon frère. Désolé, 21 alphabétique, 26 français. Ah, la France bakarati. Ok, merci mon frère Joe. Zay réseaux sociaux net aloha, telo io fou. Zay tsisy hoe ka mipalapala, mipongy amy réseaux sociaux. Réseaux sociaux net aloha telo fou. Cahier de journal et de la semaine, ho an'ny mpianatra, io obligatoire amy l'éducation. Cahier de souvenirs, cahier de chants. C'est tout. Mandeha amizay raha io passe-passe. Baka amy Joakim izy mandeha amy Zokibe, baka amy Zokibe izy mandeha amy Fabre, baka amy Fabre izy mandeha amy Daoma, baka amy Daoma izy mandeha tsy haiko amin'ny Belgique, baka amy Belgique izy mandeha amy Jean-Luc Hervé, ensuite. À la fin izy mipody aminaka za tompiny. Za amizay mizaha ce qu'on appelle cahier de souvenirs. Cahier de journal de la semaine, du lundi au vendredi, zegny raha ataonao agnatin'ny andro raiky. Karaha ataony zao hoe anao niany lundi nino raha nataonao, anao manoatra azy io. Zanagna an'izay telle heure, telle date, telle heure. Vendredi mpampianatra miramasy cahier de journalinao igny zahava hoe ino raha nataonao, à quel moment anao nagnano zegny, quel même tsika mikoragna azy io andafy aty misy cahier de journal ny mpianatra. Andafy aty misy cahier de journal mpianatra. Ary zegny izy ka vendredi izy tsaren'ny mpampianatra igny andafy aty, lundi izy ampody amy mpianatra, andesigny amy parent, zahavan'ny parent avec signature en bas, isaka semaine ampody amy mpampianatra. Fa zio tellement hoe nipotehnareo ny éducation andesinareo anjakanjakagna amy resaka politique, pourriture ataonareo, vahoaka magnaratsy fatao. Taloha anao maregny hoe kermesse zegny misy radio crochet, dédicace, agnatin'ny dédicace tsisy asa. Zegny réseaux sociaux net taloha. Anao mandeha kermesse Notre-Dame zegny na kermesse ny Tanamboa zegny, non franchement, anao mandeha kermesse ny Sraf zegny, non anao mais hoe fa kermesse ny Kitigny igny. Zio fa tsisy zegny. Ke za tsy gaga mitandrignesa ke misao dony resaka nomoaly. Non mais anareo jiaby tsisy raha pari. Même le tiako SG, tiako directeur de cabinet ny Gaskara igny. Non. Anareo problème maviany le zaza tanora olo agnatin'le Facebook magnano n'importe quoi. Parce que sensibilisation zéro. Ary zegny tegna problème tsika Madagascar, sensibilisation.
Ny mpagnano gazety moa izy fa zegny, tapimbava amy Pesosy. Ny vahoaka moa fa tsy amiagnatsiny parce que déjà fiaignanandro andeha amilomandro tegna fa mampiasa lohandro, anareo mbola magnara n'importe quoi. Donc, amboara le raha. Ministre de sécurité publique zegny tokony mitambatra amin'ny ministre de la défense. Non, isak'olo tia hagnano rôle-nany. Ministre ny intérieur zegny tokony manana contact sans arrêt sur le 23 régions et les 6 provinces. Non, malahelo anao mitandregna province, oh nisy olo naty koa région, oh nisy olo naty. Aiza le sécurité peuplée. Nefa nanao maregny recrutement gendarme, recrutement police, recrutement militaire, recrutement ceci, sécurité, insécurité, Madagascar. Mandeha Pesosy. Potena roa Pesosy raha jiaby. Taloha tamy fotoagnandro nay, anao tianao tsy tianao, anao koa fa 18 ans convocation avy aminao. Mandeha obligatoire, service militaire légal agnarany. Agny anao taogno araiky. Agny tsisy babanao, agny tsisy mamanao. Anao koa tia nouille carrière anao amizay. Anao manouille carrière anao, tsy haiko asanao agnano 10 ans, 15 ans, 25 ans, donc zay za koa tsy diso maximum. Anao koa fa navita 25 ans service carrière amin'ny armée, avolagna merci bon Dieu, za navita nanompo tandrazagna anaka. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, shukran. Fa zio tsy haiko andeha maramila zala, magnefa million. Anao koa tsisy million, anao tsy tafidiko. Anao koa tsisy piston, anao tsy tafidiko. Taloha mandeha école semi-pi zegny, tamy zovony biagna, za koa tsy diso. Tamin'ny andra ratsiraka. Tsy haiko jiaby ravoravo fa andeha semi-pi. Fa zio, Tsikitra, Pesosy, andeha semi-pi. Karakory ma tsy usine Télécom amy quartier. Asa gaga nareo mpitondra koa misy Télécom quartier. Aia mahitandro million andeha semi-pi. Aia hitandro million andeha service militaire. Ndetsika mikoragna zofo. Mizaha hevitry la France agnampodianagna le service national pour les jeunes, obligation. Aza gaga tsika. Izy koa tsisy le raha. Aza gaga tsika. Izy koa insécurité Madagascar. Ke za ipody amle resaka culture teo, Monsieur Gaskara. Misy ray mandre nagnazava kokoa io resaka exemple naleko exemple io resaka sakalava io. Franchement, volagna président izy tamazonga tamy tsaiky katita regny, tsaiky madiniky regny. Nino président? Io ndraiky raha tiavako président Michael. Izy franchement, izy tsy magnavaka hoe ty filany, ty rako, ty rabe, ty zanaka mpagnariry, ty zanaka maskiny. Ny vola tamy tsaiky mpianatra, amy tsaiky katita kely regny, vantobantony, bebe izy tamazonga hoe, lova tsara indrindra ozy izy, tsy izy tsara karaha anao nianatra mahera. Ary anao koa na era, nanagna diplôme, o babako zay. Tsy anao hitady asa fa asa mitady anao. Parce que anao misy nety mana. Fa anao koa tsisy moino ataony. Magnazanapody. Miambigny tolora-potsiny. Te aloha tandrignesa. Fagnazavany ty ray aman-dreny PSO nama efa lasako raza, dadilako zo,
baka amin'ny Mataliain, baka amin'ny Ankarabiain, agnazava izy tapatapany hoe le vrai navieny ty Sakalava ty tamin'ny Tankaragna tagny, Tambariobe tagny, Tavaratra tagny. Iaraka mitandregny atsika jiaby. Davagnamoly io nanambady misy olo natao hoe Tabararata Vopa, io zany miteraka Andriambisara. Andriambisara araka ny aty tantara sy livontsofy azo zay tsy ampanjaka akory izy io fa ny atao hoe moasy, zany hoe haitsika dikany moasy zany de vin. Ka io olo malaza be zany tafatry boiny Belosivy sy namany regny. Ka tamin'ny taona tagny tamin'ny 16e siècle de ngamba tagny izy io sendra misy arabo nandositra Espagne rehefa tonga zany ny guerre d'Espagne arabo sy ny chrétien tao fifiky tamin'ny toerana raiky atao hoe Toliemeva ao amin'ny moyen ouest toa zany ny Toliemeva io. Ka tonga tao zareo iza ny olo hitandroty io ny olo lehibe indrindra ny mpitondra tao de Andriambisara. Ireo avy eo moa ny fomba atao am'izany mba tambatambazan'le olo tompotany namendreo vady zany. Misy mpanjaka princesse, mpanjaka vavikely nameny Andriambisara. Anaran'izy io zany ny alalany azy volatagnana zegny ny anarany. Ka nino maha volatagnana izy tsy hitany tareny, tsy hitany vatany fa le tagnany fotsiny fotsy be nataony Sakalava hoe volatagnana. Io zany niteraka anakoroa, ny zanaka Andriambisara sy volatagnana io. Ny lehilahy Andriandahy fotsy, ny manangy i Andriambolamena, zay anarany zany. Ka Andriandahy fotsy moa tamin'io fotoana io zay ro ravo io miteny efa tsy mety tsy manjaka anao zanaka mpanjaka, ny mamanao mpanjaka tsy mety tsy manjaka. Ka araka tantara nanombo tamin'ny Andriandahy fotsy zany nisiny natao hoe ampanjaka Sakalava. Andriandahy fotsy moa araka tantara niteraka maro izy, ny misy moa ny zany ny atao hoe Andriamanitarivo zany nanjaka tao ta Menabe. Andriandahy fotsy rehefa ampanambadiana ile anabavy zany le Andriambolamena, zay lehilahy amiagna azy de tsekeny atsika moa tsy anontany hoe ino ny antony de ka farany le ray aman-dreny laza hoe fa rehefa tsy anambady olo anao lasa anao anabaviny vadiny anadahinao, vadiny Andriandahy fotsy zany. Ka lasa vady Andriandahy fotsy izy. Ary tamin'ny Andriandahy fotsy izy niteraka roe. Ny araiky ny vehivavy io aloha hay agnarany hoe Miaminy zany agnarany. Fa tato tamin'ny le araiky lahy zany hoe nohony le tsy fomba aty amin'ny gasy malagasy zany olo menadalo raitapo atao voadina ataondreo loza anarany zany. Zegny isarako dadila Kasamali mitondra fagnazavagna igny nanapetraka igny fagnazavagna igny. Ke eto zany todika aminao zandry Gasikara mba havadibadia président tsy vitan'izy tamazonga izy nivolagna hoe ny fianaragna ny lova tsara indrindra ho izy mianara rankizy fa mbola nampieny koa hoe alohan'ny anao mahenin'olo hafa ninao tompony tsendriky ianara volagnan'olo be izy igny. Tseky betibetiky tsy mahay histoiran'ny Madagasikara, tseky betibetiky tsy mahay coutume ny Madagasikara. Normal Gasikara en tant que anao ministre ny culture no ministre ny serasera azagaga anao akazalany fagnahy olo amy réseaux sociaux bongibongy igny tsy nifagnagadranna olo regny ny problème, tsy mifanamboragna olo regny ny problème, fa anareo mpitondra mihitsy tsy magnapita, tsy mampianatra.
ho an'le tanora fa amindreo hitandreo mety fa azy keo reo fa vangoelim-poandreo igny jamala tsy masika ndraiky jamala tsy matoy igny raha jiaby amindreo legaly mety non talohany ministère maro ministère magnano émission sensibilisation tamy radio tsy aiky nisy télévision wala radio agnisan'zegny ministre ny intérieur hela indrindra tamy plasiny mandre-piadanagna izy ampy Augustin Portos agnisan'ny nanagna fandaragna anazy koa ministre ny culture mandre-piadanagna Gisèle Rabesala anisagna mpagnano fandaragna ny culture ny faritra atsimo tagny tapatapa nazo afovoatany Lac-Nord Rangers fa nareo ministère zao nino raha ataonareo fiadagnana izy ka raiky magnano concours mivanga V8 V10 tsy haiko V6 chateau ino amy volam-bahoaka zegny anareo volana fa ratsy ny réseaux sociaux tsy réseaux sociaux ny ratsy fa ny raha ataonareo ny mamparatsy vahoaka agnatin'ny réseaux sociaux parce que ny foagnanareo tsy haiko ino tsy agnampidiananareo le fandaharagna ampianaragna ny fiteny paritra ny fomban-drazana io Paul rasy manana rosy antony izy ba zay agnisan'ny namoro fandaharagna tamin'ny RNM io ny atao hoe andro ny ankizy isaka jeudi de l'après-midi taloha boka tsy haiko tsy mianatra l'après-midi école jiaby na fanjakagna io na privé savea isaka après-midi io rosy amintania koa fa matra zegny tao tamin'ny RNM ny fankaezako prosy nehena letry tamizoko rosy tonga indray ity le andra anay ankizy andora sy fotoana ifampiona anao maregny tsaiky jiaby an-tanàna agny an-tragno agny ambodin'ny radio magnano concours mihira magnano vakodrazana magnano chant na hira vazaha na hira anglais anao ravoravo mitandregny izy koa fa avy 18 heures agny amizay mandeha ny hoe angano tsy haiko zao tsy haindro aby angano zay lazandrafo zegny raha tokony velominareo raha karaha zegny zava en France zao zahava Europe zao voafidy ary tafidriky agnatin'ny lalagna mifehy éducation tsy azo ataony zaza moins de 15 ans ni tablette ni téléphone amen lalagna napetraka amin'ny fanjakagna fa izy koa anao tatra amin'ny fanjakagna zany ka anao moins de 15 ans nisy téléphone na tablette à l'école na quelque part latsaka aminao edy amondy tsy migadra fa amondy fa mitsikaigny andeha olo magnano bonjour fo olo ataonao bonjour io mandeha mitory ary zany nasahina amy razagna anaka nefa anao nagnano izy bonjour tsisy enquête tsisy nino fa migada aloha lazoly non andeha ia atsike andeha ia atsike que justement tsy Diego zay raiky fo frère partout anao mandeha na taxi brousse baka toliara anao mandeha na taxi brousse jusqu'à anao avy babomby tragno agny agnatignatignaty ala agny reo tsisy électricité fa reo ndraiky misy canal plus andeha zao avy novelasy non mais attends franchement andeha etsika andesinareo ia le tanora avian'izany volagna zay am'le volagna nataony président Michael Tamajenga j'aime bien koa za fo président Michael ambilay io azy magnano 5 ans nany parce que je l'adore toe-pagnainazy mifahaizany mifandray vahoaka fa tsy kiraro sasany tire de loin
Mais non, attends, oh. Vahoaka io misy lagaly. Nefa ny vahoaka io nampindrana anao fahefa, navianao en place. De anao mandeha mamagny vahoaka, tire de loin. Fa naino, atsika magnano zay. Io gasy karanao. Anao koa vola hoe fa za manana lio gasy mikorigna agnatin'ny vatantegna, nefa ny gasy karanao tsy antominao. Ary misy ministra magnano karaha io. Alevanareo onogno raha volaniko zegny, misy ministra magnarakarah regny de loin fo. Katsikatsikin'olo matoe tsy tia atao dady na tsy tia atao dadilahy baka re. Koa mazafy koa. Jamais zany de monjogno zafiny. Raha misy ke igny tsetsa tsy aritra nagnapidirako zegny fotony volagna mampandiniky nagnapidirako zegny amy volagna nataony président Michael tagny Majunga. Politika kapeny. Nde tany anomboako izy tsy haiko tellement maresaka loatra cinéma andreto ino volagnako izy politicien reto. Atsika amizao fotoagna zao mahita niasa vita, niasa mandeha ary mandroso ary ataoko hoe miroborobo, tegna miroborobo ny asa ataony président mes respects mon colonel Michael. Ary nizay membre agnatin'ny gouvernement zany hoe ministère matsapa fa mandalo ro io mahita raha zegny. Koa izy atsika jiaby 3 mois mahirikely nipitrany fagnavoazana. Ampodiko amreto tsy maty vola voankibo reto mbola mangoegny tsy vintsiny reto volagnandro matetiky hoe magnano olone zay hezy io ny io. Anareo ndraiky valiko niany. Mba ino raha nataonareo tagnatin'ny 3 mois nareo teo? Mbola 3 mois? Za tsinika gny tany koa donc nandeha le 1 an 2 ans. Et comme nareo kaza magnano candidature. Ambla président ngany 5 ans. Karaha nataonareo nangala en force ny fitondragna tagnatin'ny 24 ans nitondranareo telo mirala Marc Ravalomanana, Ery Rajaonarimampianina, Rajojo Andrinirina Rajoelina. 24 ans nareo nitondra teo. Nino raha nahazo vahoaka? Na ino ma le raha nataonareo vahoaka tsy sakinareo volaigny, tsy sakinareo ambara. Mariny raiky la fito taogno izy teo 7% et quelques croissance fa vahoaka tsy niadagna. Vahoaka tsy niadagna. Izy koa 2002-2009 zegny vahoaka tsy niadagna. Tsy le croissance nanonga 7%, même nanonga 100% ny problème. Fa le vahoaka mpiretinareo na pijalinareo, ary mbola pijalinareo agny ny problème. Ny fangalanareo fanagnam-bahoaka, ny fandrafanareo arty ny grave. Anareo ny mitsokoriky adi-poko e. Raha ataonareo io koa ny créer guerre civile. Alevanareo ono diso vazaha koa diso nitondra tsiragnana
zanaka Côtier nagnakory fiainatsika tamy sisiny navy 72 nidriky Zilandriamahazo navy Ramanantsoa nafindra amy Ratsimandrava Herignandra Ronga Herignandra Ronga 75 nidriky Ratsiraka nandeha référendum eny Tsia mbola nandeha fiaignana tamy sisiny ny Côtier nandeha fiaignana nareo Tananarivo capitale mpianatra nazo bourse mandeha ivelany tsisy fagnavakavanky ty Rakoto Rabe non nandeha nianatra ivelany taoly na zanaka capitale na zanaka tamy sisiny navy 91 mitondra Dadazafy mandre-piadanagna aby izy telo mirahalahy ento miakatra ny firenena fa nandeha ny firenena iakatra fa nino amizay problème anareo ny tia gnano anjakanjaka hoe volagna ny Andrianampoinimerina ne tsy hoe ranomasiny ny valam-parinazy fa izy mila anjaka Madagasikara de agny amy ranomasiny nagnariany izy hoe ary ranomasiny valam-pareko kelera koa izy mila anjakazaka hoe fa ampanjakany Madagasikara zay nisy ampanjakany izy nivolaniko taloha tary ary zay nagnapidiriko fampidirana igny hoe natomboko baka amy Sakalava mazanaka Sakalava ankarana za Tananarivo moa misy ranomasy amintaniako boka anareo aza disovagna tantara Marc Ravalomanana azovy nila ny ady mainty rano tsaiky andeha atao poron-jovy poron'ny Tananarivo zokolary amandreny azovy mialatsiny manongona agnarana Tsifirengna baka mainty rano igny député Masaky Mivolagna igny adegnako boka agnaranazy igny mba raha io koa zay mahatsiaro agnarana anazy député baka mainty rano igny tsy ranomasiny ny tadiavin'ny Andrianampoinimerina fa mila anjakanjaka Madagasikara kelera koa de izy amizay io mila mpodina roa io ampedivinareo foko ampedivinareo vahoaka amy raran'iny pesosy politika azalahy zay diko tsara andeha niatanta aminareo tagny contraire zay magnaja taninareo contraire zay magnaja culture anareo izy koa Ratsiraka Zafelbera tsika za lafa rosy lavitra sakoko ny magnampary azy amizay sakoko magnampary azy amizay merci voninahitry Jean Eugène tsaiky andeha ataonao porony Tananarivo mainty rano parce que nareo tsy sport pornareo namboariny mandre-piadanagna izy Mama Ratsiraka Céline teo tanosy teo ino agnaran'ny VTT-ndreo igny rotsirotsiny anosy igny pornareo teo igny fa anareo raha koa fa mampanjary zay hay amy sisiny mahavelogno zay amy sisiny mila potenareo totalement parce que zay tsy mila hanjary plus que anareo aza atao karaha zay fa malagasy araiky atsika
malagasy araiky atsika manjary zay dego province manjary Madagasikara manjary Rotoleara manjary Madagasikara manjary Tamatavy manjary Madagasikara même anareo capitale zegny fa aza potegny amin'ny alarany jeu politique le peuple oui ino moa fivolagnany Marc Revel managna azy extra constitutionnel oh nagnontaniako anao ne tamin'ny herignandro igny monsieur président Marc Revel managny anao nangala en force fitondragna tamin'ny 2002 mba tsaronao ve fa efa niexiste zany extra constitutionnel zany nagnino tsy nampiarinao nagnino tsy niacceptenao fa niany anao magnano deux mots zay ane manoagna io fitondragna io fa zay tsy mitady seza nareo vepany firy vepany nareo timo tsy mitady seza nareo firy olony timo amin'ny membre de gouvernement batona baka volagna baka voninahitry zay izy eny niaro tanàna anazy mety rano anao nagnagadra izy niananao magna serviette ny saigna baka nampiasainy ke hoe madio serviette nakany efa namafanao egny malotanao baka ny seky non azo magnano karaha zay ray aman-dreny hialatsigny tatato zany volanao fa poser question sao de misy problème de naissance anao monsieur le président Revel managna rehefa nareo nagnano izy voromanga pigeon vert fa rehefa zay misisiny magnano le raha tsy manjary nefa nareo namotiky namony Madagasikara azafady fa tsy mamango amizoko be aza to karaha zegny aza zarizaregna le malagasy zanadambo nalefanao taminay tamy sisiny tagny mody nataonareo efa papandry tany reo namono olo tamy sisiny tagny nitefy olo papandry tany zay tsy andeha mono olo mialatsigny aminareo zalahy koti tiary mba herinay tamy koti niary zay ty firinareo tsy aiky vonenareo heureusement izy maramila plus que anao niany tantara mody ataonareo disparaître zay koa mbo velogno zay magnambara ary mitantara amy malagasy maro telopolo tapitrisa maro ane côté vonenareo tamy 2002 oka zava-koragna tsy ndraiky tsindroenareo mandasradra zay zany ka côté ny mampalelo fo zay tsy mety avijery tsy mety mitambatra zo koa nareo andeha ndoky andeha gnano koronta non ray aman-dreny anao olo be fa teo anao 70 ans zegny anao fa tokony migiaka ronono karaha ray aman-dreny ajaiko respect mon généraly Désiré Ramakavelo ipoka raha navo ibomba igny fa volagnin'olo mipitrafanao migiaka ronono mbola nenaigliglagly akora voilà izy ake ozy tsy mikoafy ko ny raha nataonareo tamy 2002 zalahy tsaregny amy fomba ara-dalagna ny lalagna misy anao zalahy agnisany arien agnisany agnaty lazoly anao fa aza atao karaha zegny le tanàna aza atao karaha zegny anareo bako mivola azany manao fitondragna io par hypocrite
parce que côté mitondra le raha mavozo nareo tsao tsy mipody aminareo Antananarivo le fitondragna kelera koa io mipody aminareo ambola fo samby maty io io tsy mipody aminareo koa ary zegny aviako avianay eto mivolagna atsika côtier atsika lakoty atsika misisy fotoana atsika mitambatra zao za tsy mivolagna borizany jiaby ety za tsy mivolagna malama maintso malama jiaby ety fa atsika misisy mitambara eky aza vonegna tantara mitady seza nareo ranga zegny ny tegna marigny ay baka misy manafo zay dinako baka agnaranazy ane Ravalomanana ane mba mitovy compétence et expérience amy trompe ndraiky benden diso lalagna diso eritreritranao mon frère ta io koa nanagna Ravalomanana compétence expérience benden ndraiky trompe tam John Kennedy nisy ny coup d'état nafatiko Kennedy fa après nzay tsary nisy coup d'état États-Unis tsary nagnonga fanjakagna ampitondragna ny États-Unis nindreo lalagna petraka de mipetraka bon io président lany io na nangala bato izy na tsy nangala bato saby izy mipetraka natao cérémonie nazy 4 ans nazy tapitra izy miala mipody izy salimina salimana tsy mipody izy bye bye Brazil fa nareo fa tsy lany bahoaka fa tsy tiany vahoaka no mila magnara en force extra constitutionnel itra tseko nino par intérim tsisy raha tsy forognindreo parce que reo tsy en place atsika lakoty Tuliara Tamatavy Mazenga Diego mitambara Fianaratsoa faza magneka kadalendro pesosy zava 2025 igny mbola zanaka anay amy koty nandeha nivonivonenareo ty virinareo aia le tribunal aia le lalagna aia olo magnano lageraka anareo mila hoe ataova fitoriagna koa zay fofanaro olo nitory Pinocchio ndraiky Hitler anareo fitondragna anareo ministre justice raisina ndraikitrinareo olo ty nitifitry olo ta Diego olo ty nitifitry olo ta Tamatavy olo ty nitifitry olo ta Mazenga bon alo zoly fanjakagna matsiaro magnano tribunal nazy fa zy koa olo ny abaka lakoty nagnano tifitry nataonareo hevitry nagnano aza lambo izy karaha nataonareo kotity mandeha pedanagna anao ray aman-dreny karaha nataonareo kobesy niany tantara dignanareo mitady seza namanareo zegny ny tegna malahelo io sezy io amin'ny lakoty anareo fotony mangorohoro anareo tsao tsy afaka anareo io lakoty hitondra zo io nareo tomaigny anareo zao ka tsy amono olo fantako ataoko pariage amono olo anareo zao nde angalanareo zo ito edy atsika amizany efa atsika amizany adignany Ravalomanana ta fividiana firy moa 2018 sa 2019 atsika ny fidy
Sadek io tsy marina, tsy mahara-dalàna. Niany izy mahita Sadek mahara-dalàna. Ary zalaboko e. Fifidianana député, fifidianana maire, nahita Sadek tsy marina reo, fotony Sadek nagnano observatoire. Ny fifidianana tamitsika tary. Tsisy tsy fagnakiana nataondreo Sadek. Niany Sadek nanjary Zagnahary amindreo. Moi? Zegny any avioko tsy hoe tsy fitiavako anao ray aman-dreny ajaigna anao ô. Fa aza potengny le tantare. Teo niala anao misotro ronono. Expérience, compétence à 70 ans. Ndre anao mbo jeune ataoko hoe jeune anao tondra Madagasikara to, c'est vrai. Croissance nandeha 7. Fa nagnao fiainanam-bahoaka. Aiza le 4 nampanantenainao vahoaka? Aiza le iny fivolagnandreo zigny frigidaire igny, le vatam-pangatsiagna. Tsy haiko vatam-pangatsiagna, tsy haiko nino frigidaire nampanantenanao vahoaka. Adignanao ny fangalanao Koroa, ny fangalanao Saint-Pa, ny fangalanao Tranombatroso, la 6, Somakodisy. Fa nagnapanjakagna ne regny nambelan'ny mpanjana tany. Pourquoi nalenao? Aiza taratasy mivola fa nalenao miaky rabry aboazay vahoaka niany. Kenareo koa andeha gnadosy présidanay io. Dikan'izay nareo nandeha gnano guerre civile. Andeha gnano guerre civile anareo. Fa zay ekote, zay manogna président Mikael, ary 100 isan-jato lakoty manogna izy. Mikitia io baka anareo. Mikitia présidanay io baka anareo. Efa tsika fampitanany. Nareo mihevitra Madagasikara azy raiky nareo. Sa nareo mihevitra hoe Tananarivo capitale kenareo azy raiky. Ny tsika jiaby. Ny tsika jiaby izy ty. O le hira. Aza zaregna bazina ny vahoaka malagasy. Ambila izy miasa. Tranquillou. Na ino araiky la igny moazanto hoe tsy sakinareo nandrongana izy. Fa zay eto amy réseaux sociaux, ny jeune na vita nandrongy. Anareo to nefa. Ino raha nataonareo? Zay mila 13 mai. Zay mila 13 mai. On s'en fout 13 mai. Niala Rajoela sy ny forongony zay eteto. Lohany navitagna nandronga Rajoela igny. Ary fierté-nay eteto raha zegny. Fa tsy anareo. Amono voe miravoka nifiny raha tsy nivonegna. Normal amizay nareo niany magnano alliance, magnano mariage, magnano tsy haiko kofongia, tsy haiko magnano ino, ndraiky razozo sy ny forongony. Parce que mila lenareo le place gn'ampidiananareo Rajoela. Zegny ne black mikimakinareo io. Ary anao koa fa tsy lany ane suera Rajoela ho avy. Fa ene jiaby calcul mental nareo zala. Atsika samy nagnano politique samby tio. Ndre zafo. Fa nahe voly, fa tsy mitady place. 70 ans, papa. Oh, dada. Anao zao fa tokony araiky misoma agnaty lakoro ndraiky enfants, petits enfants. Fa tsy andilingilingy ary. Lerananareo Sadek tsara. Fa leran'olo hafa Sadek ratsy. 34 ans ne Sadek. Mba mbarakony. Niananareo neta Sadek tsara io. Mba ino ny vitany Sadek. Raha zegny ne poseko questionareo tsy sakinareo valy. Aboko napitikiky zata. Dada, anao mampitikiky anao. Anao ko acteur, anao nataoko hoe Louis de Funès. Nagtaniany mpanao gazety izy, ino raha nivolaigny? Nataopiny agny amy zandry Delakely.
aloha delona kely ny amaly anareo anao any agnontaniany mpagnano gazety valia fa tsy delona kely ary ataonao bankora delona kely maregninao bankora andeha ataonao tegna tsy haiko na hainao dikany bankora zegny delona kely tsy atao biby fampivojogna olo de iny koa le asizentime tahina tsy mozy tsy haiko tahina tsy haiko naina tsy haiko azovy araiky voadariko tanalakely tariny zay ty mane tsy mitady sezinareo moignoigny zegny ety boka anaovako izy Louis de Funès clown araiky Louis de Funès araiky Chaplin zao vy Charlot araiky mo fara Jojo gnarany clown tortina nangavato anao papa fa tapadalakalely pitra amizay ambola jeune hitondra zo tany misy olobe tsy miady zaza ray aman-dreny 25 ans ianareo tamin'ny fitondragny anao nandeha 2002-2009 navy rajoel 5 ans navy rajonampiany 5 ans nipody rajoel nagnano 5 ans tapany nefa iky nareo mbola amizay koa zay hitondra io koa nareo mizaha hoe mety ny ataonay sa tsy mety raha tadiavinay ny exemple ampizavany anareo izy mety ndraiky tsy mety nino décentralisation point barre anareo koa mivolagna fa hoe mitia Madagasikara manoagna vahoaka mitia vahoaka foagna le tekreny Ramanatsoa 073 015 073 014 foagna baka io aezako hoe fa anareo matanjaka anareo mitia Madagasikara mitia vahoaka malagasy mary fa io koa tsy foagna anareo zay ka zaso megna jery zay ka zaso megna jery oka tsika fagnaje ray aman-dreny anao ajene fa anao koa fa tsy agnajo ategna anao amialatsiny fa zay tsy agnajo anao koa fa tsy agny amin'ny Trump ndraiky ry Biden ndraiky ry azovy Bill Clinton ry Barack Obama agny anao mangala exemple expérience nino aminao compétence nino taminao ni rajo mampiany ni rajojo koa nareo telo zegny nanagna expérience ndraiky compétence karaha Trump karaha Biden karaha i azovy Barack Obama ou Clinton Madagasikara tsy navy karaha fa matao Madagasikara potiky dernier dans le cul du monde dikan'izay tsy fahaizanareo tagnatin'ny 25 ans nareo teo aza badoigna zay amle hoe ranomasigny valapariako tsy ranomasigny valaparian'ny rapomerina fa milanjaka Madagasikara aza badoigna ny tsaiky mpianatra zegny ny raha misy ke oka atsika vahoaka koa ne matetiky volaniko hoe ndrindra tsika côté moment c'est les moments union fait la force karaha nataotsika nandrongana rajoely igny ataotsika jiaby mitambatra manognana président colonel Michael za atsika jiaby koa mitambatra za koa saky ndo mikitikoky ndrero misy 48 tiako 69 tiako nino tsika jiaby koa mitambatra nanagna jery araiky ity saky ndo mikitiko ataova tsika boka tsika ataova boka raha volaniko aminareo zegny agnatin'ny 2 ans i président mitondra boka vozondro edy
Havazondreo. Ndre za masaky magnampary azy amy fomba fiasan'ny président Michael zao, atsika Lakoto koa nentambatra, nagnampy izy, nanogna izy. Za masaky izy mavita mga 2 mandat, izy vao stop. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran. Za masaky mivolagna azy. Ke atsika aza maheky saran'olo vaza. Capitale Tananarivo ntsika jiaby. Atsika tsisy capitale 3, 4, 5, 6. Capitale tsika raiky fo Tananarivo. Io ni tsika jiaby fa tsy nindrô. Atova ny raha nangatagna teny amy kianja ho anareo zegny. Ny raha nangatagna Lakoto tamizegny de hoe décentralisation. Ny hoe auto budget provinciaux. Apigo zay magnapetraka état fédéral. Simple. Tsisy mora akoatran'izay. Soloa amizay constitution ravagnany institut. Zagaga nahita hoe 116 députés sur 163. Tanareo zegny 116 députés sur 163 députés de Madagascar. Nanga cinéma fa hoe non. Anareo hypocrite diaby. Tsisy miala amy président Michael. Zava zay voany cyclone Majunga. Baka Antsirabe izy Majunga izy direct. 2-3 jours. Lela matoky izy doko mbola agny. Misy problème Ukraine, atsika bako midika amy Ukraine. Tadiego izy. Misy problème Tatoliara izy. Atsarovako ministre ny intérieur taminay teto zay. Azo magnarana nignadignako tam France teto. Halignandra misy règlement de compte à Marseille. Aligny zifo izy fa Marseille agny. Ministre ny intérieur ny la France tamizegny. Tam fitondrany Sarkozy. Non, François Hollande. Tam fitondrany François Hollande. Ministre ny intérieur ny teto. Ndreo an'izay raha haligny. Règlement de compte, pa, kifitra Marseille. Bet izy baka Paris chaud à Marseille. Zegny eko ministre miasa. Ka justement baka zama, ampoditsika amindreo baka volagandreo. Anizany basy, anizany sandry, anizany jery. Any maramila. Midira ao baka anareo. Deja maramila fotsiny fa midariko anareo. Plus zay vahoaka any Lakoto. Aza famonina atsika malagasy. Zay fa raha volaniko. Ratadiavinay, angatanay sur terrain, amezazehe, atsika milamy. Fa zay ka azo atao jeu politique. Amaraparagna ko izy, anavaratra atsika secret tatara. Mitohy tatara secret. Baka eo misy photo sasasasany vidéo alefako après live. Mitohy asandry paparazi ndraiky ry mamarazi ao agnatin'ny section secret io. Aezanareo fa maventy secret io. Maventy secret io. Deuxième partie photo vidéo araiky ty vidéo tegna maro publié koa baka io. Aia le service amin'ny fonderie. Amy fonderie ao io misy branche maro secret. Ao ny partie misy Gris Club. Gris Club io tanareo tamatavy baka misy izy. Tanareo
antamy sport maventy jiaby misy zigny, même navaly jiaby misy zigny, le grue misy vitiny efatra igny, boko izy misy laroanany izy mandeha loha mandeha fara igny, izy amizay gn'abo ry igny natao hoe grue club. Secret misy zigny aroy amy bassin ry, avaratra ndraiky atsimo zay za koa tsy diso 1 ndraiky 2. Anareo miza grue club io no mampalahelo. Mampalahelo. Secret TCAN grue club mampalahelo, tegna mampalahelo. Aboko nareo boko vidéo nareo mizaha izy amy section fonderie ambany igny nanjary tanàna olo, tanàna olo. Fotony nagnino vidéo mikoragna. Anao koa mandeha fonderie amy secret agny, olo mahay DCAN mahay secret mahay ty karaha ataoko za zanak'andro tô za mahay. Za tsy agnambaragna vandy secret. Anao mandeha amy bassin, anao mizaha ino ty pompe, misy aroe boka pompe amy bassin, misy araiky magnaboaka rano sambo koa fagnatiny ao mifody varavaragnan'ny bassin igny, misy araiky magnaboaka rano, misy araiky vita asa jiaby nino agnatiny ao mampiditry rano mampiefiny le sambo, biafiny varavaragna, miboaka sambo baibay, pesosy latsaky. Fa io agnaran'ireo igny zay boka dignako pompe harcèlement, assèchement, pompe assèchement raiky, araiky pompe débassement raha karaha zay. Raiky aloha haiko pompe assèchement, araiky magnadoso rano magnameky bassin maty, araiky amindreo maty. Soiany tsy jiaby fa araiky amindreo maty. Hitanareo ndray vola andeha agnamboaragna le pompe tsy tao, tsisy. Anareo boko volako ampizako vidéo maromaro vidéo fa atova bebe crédit alinareo ndy za izy malahelo za. Zana ty fasandreo paparazy ndraiky mamarazina vidéo io, zana lahelo. Zagnahary razagny raha mbo hopody aminay lazany sikreny sa fa nefa io nanjary karaha porny jalaksy miny sa nanjary poro ary laboratoire ary igny adigniko boka agnarany laboratoire aminay Degory. Tanàna olo to nisy place zay anareo mizaha vidéo koa boko, hitanareo karaha misy kakazo, karaha kakazo poton-jirama regny. Regny tsy kakazo poton-jirama fa regny hitanareo sambo midriky amy bassin, izy mipetraka agnatin'ny planche, agnabony planche karaha ty. Kakazo regny manao agnasambo igny, tsy tongilagna, tsy barira karaha ty. Clac clac clac. Io place io kahigna hoe place Ramanatsoa. Place misy kakazo io, zahabanareo vidéo boko. Io place Ramanatsoa io, io karaha 13 Antananarivo. Koa fa misy raha amy sekreny na koronta na fitakiny na fandrongana amy place Ramanatsoa io, piasa jiaby mivory fampitandreny. Piasan'ny sekreny, piasan'ny DCAN, mahe place volanko ambany. Place Ramanatsoa agnarany.
fotony nagnino atao plasena fotony raha manao io agnisan'olo crime tamitsika ta Madagasikara teo naveny io tekry 073 015 073 014 tsy mety vahandro zegny raha misy eo ro jiaby nihina namono izo na ry fitondrany Ravaly na fitondrany Rajojo na fitondrany Mapiany ro jiaby namono sikreny Zafy Albert namono tsiratsiraka namono tsy dadabe tsiragnana namono fa io ro fitondragnandro parce que mila mamono atsika lakoty zegny podiko ndraiky hoe atsika zo io c'est le moment atsika lakoty ny tambatra fa io koa nataondro retour de flamme nazondro ata simiteran'ny razagna atsika simiteran'ny olobetsika mbo tongo isindro balabalendro alendrondro fa tanindro raha volaniko aminareo zegny tsaronareo mpinanagna zoky be amariagny koa tsy tsaronareo pingiriagna non la vérité mbarako anareo zegny mifoaza atsika mitambara atsika mipotendro atsika amin'ny éducation bado mipotendro atsika amin'ny culture bado potendro koa atsika amin'ny politique non basike asa toa zay avako tegna elako tsigny aza atao amine ataovy aminareo agny raha tsy manjarinareo ke secret zegny nanjary nainakinaka za tegna anareo mizaha vidéo zegny baka io ambany egny izy volaniko aminareo zegny aboko anareo mizaha vidéo io baka io misy raha zegny nivondrano ariba sambo maventy zay tsy vita jusqu'à farany sambo io tanareo sambo io commande ny président Comore sambo io tsy nefa ziny parce que tamin'ny adinany Ahmed Abdallah président Comore ni commande sambo io tamin'ny Ukraine navy coup d'état Bob Denard namono Ahmed Abdallah ta Comore ni antogno teo sambo tsy nefa izy io nindro atao sambo io atao fangalagna vie parce que tsy nefa vola tsy voesa amin'ny Comore mais oui raha jiaby zay misy aby anareo mizaha vidéo bako volaniko alevanareo raha volaniko jiaby zegny aleva moramora raha vidéo jiaby abokako baka io isorako ny paparazi sy ny mamarazi mbola mitoy asandreo volaniko amindreo aleva sary par section secret ambany agny fa baka karaha io hitan'ny président hoe nagnino le fanagna-panjakagna mampidibola be indrindra amin'ny fanjakagna ny poteny ary zegny aviako nangataka monsieur président Michael mialatsigny président ameza maramila mitondra zo aza mitsakaraka partenariat zegny perte atsika fa atsika maramila managna génie ameza ominisy ande teo nitondra zo ominisy mahino monsieur le président maramila nandeha tsara zo nandesiny ominisy teo parce que génie maramila nitondra zo nitantagna zo ampody navy nangatako taminao teto raha zay président ary mbola angatako aminao niany hoe ampidiana amin'ny ominisy génie maramila secret fa io loso ary zehe zanaka ny Diego zanaka varatra Diana Sava itantagna izy koa fa zay ka zany fasika olo tsy me ranomasy olo tsy me sambo olo tsy me vi endro mangatra aluminium amboaragna vilagny lafo be le vilagny na madama fa le aluminium nefa tsakaraigna atsidy tsao mare koa nde ampidirino ao rô président
ora vaindro aluminium jiaby amy secretnao eto eky atsika miantso zegny raha hendro andravagna aluminium n'olo lafo agnamboaragna vilaigny aboko lafo be le vilaigny mateza io ka matanty afo raha nangalarondro zegny ne raha ataondro magnapotiky mangalatra marigny atsika lakoty misy koa tsika mangalatra fa tsika mandrora matsilagny koa baka fa le jery tsy manjary iala maraparanko izy amy secret nivolagna président hoe tamin'izy tamitsika tadego tagny ovahagna le plus vite possible aingana indrindra 3 mois na ro azo karamanandro oh navieny maly vola io navy navieny maly vola io navy nanjary tsy le 3 mois nazo mipiasa ny secret fa mbola 1 mois tsendriky azaveko aminao anareo boko mizaha bassin mizaha vidéo baka io misy sambo madiniky aby zay agnaty bassin avieny sambo madiniky regny niany mbola hitanareo agnaty bassin vola sapo antsasaka asa tseniky nefa vola zofa nalendreo direction jiaby to nanjary nataondreo akompte zegny sambo io nangalagna million to asa io tsy nefa vola tsy hita ino amizay raha misy le 3 mois andeha megna piasa nambaran'ny président ho any piasan'ny secret 50% andeha megna ro non attends oh président ministre ny industrie mba zahava raha zay zalahy mialatsigny zegny raha misy amitsika ozy vola io fa navy agny fa andeha megna 50% zay piasa non mais attends en président ne secret vonenaro fa volan'olo amezaro topiny 3 mois c'est 3 mois fa zandeha to 50% anaro direction to le nangalatra vola jiaby to samy nitsongo fely mafana nitsongo ambaty nitsongo tsy ako nino tsy karaha mamvahoaka andeha ataonaro 50% président tsy ekene zanakavaratra zegny ameza zay karaha mane 3 mois complet président ny vola aza potenaro président nakafambarako anaro aza mpavandesinaro président Michael izy nivolagna 3 mois megnanaro amezaro 3 mois andro fa azo atao 50 ninaro nangala vola amy sambo madiniky ro ataova 50 ndre za koa personne secret ataova 30% fekindro parce que ro fa nangala million avant zay raha misy amy secret mahina atsika fagnabaribary zalahy zay nambarako teto nareo piasan'ny secret atsangananareo le plus vite possible syndicanareo adisonareo DGIP io fa io mbala rantsagna mamono anareo napetraka ny ngay abel sy ny forongony raha Jojo sy raha Vatomanga ary tsay Christian aza ikenareo volanareo koa tsy azonareo complet 3 mois magnanaova rapport ndesa koa manangamy président mandeha miza président le 3 mois tsy namezandreo zay mitsangana 3 mois c'est 3 mois aza mpavandesanareo président vola nohaninareo tapagna amy karamanareo nihina izy ndre za koa anareo tsy nahazo karama foeky parce que sambo amboary anareo magnamboatra sambo ary nareo tsy amy bureau agnaty katikatagna tomobily manitrinitry fa ry zalahy reto masondreo mipoko ny soudure tagnandreo mipoko carénage karaha mandeha menareo 50% nde nareo fitsy mangala vola 50% ry mitambara nareo piasan'ny secret volanko zay mitambara nareo vadiny piasan'ny secret miara mitsanga ary atsika vahoakany diego ro fandehagnany black mikimakindreo baka io parce que na fanaregny hatsim-bola membolombelo zay baka raha tondro hoe ça sent l'argent hoy izy Augustin de Mananoro zay
zegny raha misy amy sekret tsika mikoragna azy ande pitehiny koa piasany karaha mampiasa non mais atsika aza matoetsaigny karaha io zalahy aza atao le toetsaigny karaha io mitambara atsika zalahy mitambara fa atsika koa nde katikadalendreo pesipesosy mondraka andro io alamera eo izy ntsonoko avy lombolombonio raha ho avy zay le mampatsiaro io secret no taky tsy stable io anareo tsy ambelako parce que zaho no nitariminy zo ny vilominy zo ny biasiny zo ary fahaizako jiaby taminazy nazahoako izy parce que olobeko ny asa atao rango amy dadilako ziska mamako babako nagnahary nangalaro tao nagnino ny ana mare zanaka digo nde vonegny zanaka varitra nde vonegny za tsy avodikodiny anareo mipesosy vahoaka agnodigny za mipesosy tsy haiko fa koa anareo mpagnano politiky reo non abako président ndraiky aza tsokorigna fa zay miaro izy tsy mila garde corps zay vahoaka fa garde corps nany ke zegny koragna raha mandalo amy secret non oh mon dieu seigneur Jésus Marie Joseph ban de grâce astafirullah shukrani ro mahevoko magnano soudure magnano raha jiaby anareo amy bureau clim tsy haiko nino voiture anareo de luxe misy le tanareo mangala acompte sambotsy enkinefa asa tsy enkinefa anareo mangala acompte millions et des millions aboko misy le tanareo karaha mampiasa 50%. Vous êtes malade. Mialatsika ministre ny industrie fa mitsangana anao ray aman-dreny tsangana tsy ambelako karaha batilazy aminay amarodokary koa secret koa tsy miary za tsy agnarigny izy fa tsika jiaby magnarigny izy miaraka fotony io koa ny vonendro atsika fampina mata amy faritany antsiragnana atsika koa fa tsisy raha atsika fa tsisy raha lasa lino tsy mahavelogno atsika jiaby ambaribe mamaragna izy za tamin'ny herignandra igny nisy raha nandalo tamy faritra Antsoy faritra Sofia nisy passation nandalo tamy faritra Sofia tsy mamofa tany mandry azafady amy fianakaviagna fa raha mahagaga ampiraniko raha nandalo tamin'ny ambaribe tamy faritra Sofia tamin'ny herignandra igny nisy passation nandeha tsy haiko robe izy tsy haiko talata izy koa vita passation igny le zalahy angala place nagnano passation ka misy izy nandeha tsabonany Tanimbary izy navy Tanimbary nisy olona netetiky izy namono izy mety hitanareo tamy gazety donc niany fotiny mpagnano gazetiny Antsoy tsara karaha mpagnano gazetiny Ambaribe manitriky raha afa amin'ny Ambaribe koa zay tsisy journaliste manitriky raha boka journaliste neo ny mariny tsy aboaka de indra nisy raha nisy 90% connecté à le nouveau tableau. D'accord. Quelques jours après tatra le olona nagnano action ta Tanimbary amle ray aman-dreny mandrepedana izy fa ninay Tambaribe fa firy semaine zay raha nandalo ta Jamanjary Tambondro ta Dar es Salaam efatra maty apetrako fagnotaniagna amitsika jiaby vahoaka malagasy hoe narignesa-peo ve
ny OMC sy ny tompona andraikitry miaro sécurité ny vahoaka n'Ambaribe narignesa-peo ve ny manam-pahefagna amin'ny Ambaribe mba nagnano karaha nataondreo ta Sofia mba nivolagna mba nagnambara vahoaka non ndraiky niany dossier classé anao bokoa tsy lany fagnahy fa agnano couvre-feu de 10 heures tsy haiko jusqu'à quelle heure za tsy mahay couvre-feu ndreo jusqu'à quelle heure le mpagnano gazety tsy nagnambara hoe jusqu'à quelle heure fa ny mampitokiko lako aminareo non franchement tiako ane Ambaribe nakaty zala anareo za miala eo vandindreo zegny OMC organisation mafia de corrompu Ambaribe mipitsa eo anareo jusqu'à anareo vintsy ny mandoa indra teo volagny ary ro nano patrouille malely tsy malegny amin'ny fotoagna atsika mikoragna zao Ambaribe halignandra maresaka anareo mety olo magnano patrouille andra maleny koa tsy amin'ny Ambaribe non zala aza tanareo cinéma zay zala za nagniraka ro paparazina karo Ambaribe zoky be ato tsisy olo ato tsisy patrouille zay io amy lalagna zay hitanao io maleny latsaka ary ro ndeha gnano patrouille andrasara jiaby non Zagnahary Ambaribe matin io jiji tsy lany anao tsy maregny commandant de brigade magnano tatitsy hoe nandeha ia le olo namon'olo anao tsy naregny préfet de police hoe voasambotry fa tsy voasambotry le olo namon'olo nefa ny ary région Sofia midadasiky palapala be tatry ny olo fa amin'ny Ambaribe io abezany tanàna tombokondry non ndraiky niany tsy valaka tsy niory maleny latsaka amizay ary atao patrouille atao couvre-feu akory mataon'olo andiboaka deja maleny fa latsaka Zagnahary feky nandefa patrouille amin'ny Ambaribe fa tsy anareo apoko amizay raha koa mikareko koa atao comique tsy comique fa mampalahelo ro mpamon'olo maregnina ro tsy sy jery sa ro regnina ro foagna andeha tanareo mbola jeriny raha zozo igny jerindreo aminay ao Ambaribe fôtiny tsaroanareo tamy Covid-19 tsisy olo mahazo mivarotra tsisy olo mahazo miboaka la journée natao ino couvre-feu matsagnandra ino chien de chasse regny andesiny maramila jiaby eraka tanàna igny maramila jiaby ny surveiller olo andra zoma Covid-19 tsy miboaka matsagnandra safia amizay ro mpamon'olo reto amin'ny anosy be ro mipetraka tsenika agnatin'ny 15 jours ny couvre-feu nareo tampoko ino amizay raha reniko no moaly non Zagnahary nagnino loatra tanànany Ambaribe ary zegny ro andeha ngataka mpampandry tany agnampy effectif Ambaribe ry avako aby zay raha misy aminay ao zegny raha andeha ataondreo zegny agnano demande amin'ny ministre ny sécurité publique andefa mpampandry tany fa mikorontagna anosy be azalahy Zagnahary nagnino zay ty Zagnahary zalahy zay raha malaza aminay ao zio ny andeha ngataka mpampandry tany moi elanelika raha tsary nahita raha karaha ty ngosana baty tiako ny OMC ny Ambaribe reo tiako
Ah, anao kaza mialao préfet. Vandinao zegny angelo préfet. Ampitombosa ndraiky tribunao Zamala. Ary izy préfet de police andeha angataka sekoro mpampandritany alefa nosy be agnampy fety. Oh, za mavolagna anao ndraiky mandeha angelo préfet. Commissaire X tio tsisy effectif zegny. Tanànany lamy. Portos ministre ni intérieur. Tanànany lamy. Anao ndraiky andeha angataka effectif mpampandritany alefa nosy be. Ah, mafy anao frère. Za de vola aminareo sa préfet nay io mafy. Angelo. Préfet Nambario be. Ah, nareo tsy mety préfet karaha io Madagasikara. Anareo tsy le hita mera karaha zay. Karaha merany. Grave. Avoko. Arronde un reboisement le 6 février. Fa komaly be zigny. Zany volagna aminareo environnement. Tompona ndraikitry ny environnement Ambario be. Azave aminay baka zala. Nino mo anton'io reboisement io tsy atao amin'ny tany mazatra fa natao Ampario be. Ary nino navian'le Paris sasany kompa tiala. Nino ma tsy asekenareo magnazava zay aminay. Ene koa raha jiaby ataondreo io e. Fa zay mila nareo amin'ny environnement tompona ndraikitry ny raha zegny azave ambarazay vahoaka ambara fanjakagna. Fa zo ty fagnovagna. Mompasoko ny kompe. Noho ny fizaragna tany nataony be ny tanàna magistrat Messi ny Ambario be. Zay boko nde mpanovinareo reboisement Ampario be. Za koa ne gaga aminareo société civile ndraiky anareo tompona ndraiky ny environnement. Ino maravozo anareo koa mavozo ny volana. Alifasa aminaka document ino antony raha io natao Ampario be fa tsy atao mopaso mazatra ndraiky mamodidigny fari kompa jiaby. Zay volagny areo. Ary tongava jiaby atsika andeha tsaboka kakazo Ampario be. Ke onko nende tapanareo mardoka io. Ino tsy mampivolagna anareo société civile ndraiky amin'ny environnement ny Ambario be. Question petrako zegny anjaranareo mamaly. Ko nareo tia maly droit-nareo. Fa nareo koa tsy mamaly misy raha tsy mazava ao. Anaka mbarako direct. Azaveko. Ke zegny izy riavako aby. Sotranareo nagnaraka jusqu'à ny farany. Tandematsika la côte. Union fait la force. Zay fo apodiny aminareo eto. Atsika mila mitambatra. Mila managna jery araiky. Ny hitakitsika ny décentralisation. Ravagna l'institut, ravagna constitution. Fa eto tsisy mijery extra conditionnel tsy constitutionnel nareo zegny. Ambila président miasa. Anareo koa nisy mpandika lalagna tondra Madagasikara tsisy karaha nareo nanomboky 2002 jusqu'à rajoelany ala 2025. Ambava homagna ampomieritreritry magnano velomanareo jiaby za amin'ny magnaraka koa. Ciao, bye.